Meraba, sayğı dostlar! Yırla sazım programması ATR telekanalında. Ve birden şunı qayd etmege isteyim, bugün bizim yayınımıznıñ devamında aqiqiy usta çalğıcılar iştirak etecekler ve tek çalğıcılar degil, aqiqiy usta yırcılar. Şimdi siz özüñiz er şeyni körersiz. Men eminim, sizler pek güzel bilesiz bu insanlarnı, lâkin kene de Keliñiz, tanış olayıq bugünki iştirakçilerimiznen. Daim olğanı kibi, Cemil ağa Karikov bizlernen beraberlikte, Dilâver ağa Bekirov bugün darede çalacaq ve bizim yırcılarımız, Qırımda nam qazanğan artistler Afize hanum Kasara ve Dilâver ağa Osmanov. Hoş keldiñiz daa bir kere. Ve demek, Cemil ağa, biz bundan evel işte qonuşqanda siz ayttıñız, bizler devam etemiz, evelleri, yazıq ki, şimdi ğayıp etilgen, lâkin evelleri er bir evde olğan bir ananeni, evde işte ev azaları, qoranta azaları oturğanda, aqşamları, bilmeyim, tek aqşamları degil, daima çala ediler, daima yırlay ediler ve bu anane üzre, onıñ yardımı ile bizler öz medeniyetimizni, öz asabalığımıznı saqlap qaldıq. Aqiqaten de doğru söylediñ, Ridvan bey. Evel-ezelden qırımtatar ailelerde, elbet, halq muzıkası yañğıray edi. Ve milliy çalğı aletlerimizniñ sesi, elbette, canlı şekilde yañğıray edi. O zaman ne televideniye bar edi, ne radio bar edi, ne noutbuklar, lâkin adamlar şen edi. Ve er şey canlı şekilde olıp keçe edi. Er bir evde çalğı aletleri bar edi. Elbet. Endi yigirminci asırda bizde pek populâr daa bir çalğı alet bar edi, mandolina. Ve bizim esli-başlı adamlar, bekim, Şimdi hatırlarlar bu çalğı aletni. Pek populâr edi. Endi men aytmayım bağlamalarnı, sazlarnı, santırlarnı ve ilâhre. Dilâver ağa, mına siz endi usta yırcısız, amma sizde öyle adet barmı, aña ne, bilmeyim, qorantañızda bir aqşamları ya da tek aqşamları degil? Bar edi. Mına babam evel mandolina çala edi, Cemil aytqan kibi. A soñ mandolinanıñ telleri de kemane Tellerine kelişe, pozitsiyalarına kelişe, soñ kemane aldı o eline, 40 yaşında ilk sefer. Amma anda cay şiy, cay degen şiy bar. O cayın biraz, ebet, o ögrene edi. Başqa cay edi. Da, bu yaqta kete, sol qol kete, mandolina kete. A, amma cayman qıyınca. Onıñ içün çoq ne ete edi, qıynala edi. Amma aña ne degen, degende biz mına Yañı yıl bayramları olsun, Ya da bir musafirlikke esalet bara edi babam, olardan, Sudaq qonquşlarımız bar edi, olardan türkü almaq içün. Ana, o vaqıtlarda, bayramlarda biz beraber cırlay edik, olarda, başqa musafirler de yırlay edi, amma Cemil aytqan kibi, apparat, mapparat bir şey yoq edi, episi mına bu canlı yır. E, öyle bir şeñ keçe edi, o malde halqlar da Başqaca edi bir, onıñ içün men öyle duyğularnı aldım. Şimdi ebet zaman deñişti, endi başqa duyğular, men hatırlayım pek sıcaq o. Şimdi populâr oldı bir kelime, bir söz, zombi aytalar, e, telezombi, bilmeyim, bu qutuğa, yani rus tilinde yaşçike baqamız epimiz ve andan bam-başqa yırlarnı diñleymiz. Lâkin evel-ezelden ebet o episi canlı edi. Az güzel. Afize hanım, Dilâver ağa noğay aqşamları aqqında ayttı. Endi sizde hatırıñızda neler qaldı? Öyle vaqialar ola edimi? Ebet, ola edi. Anam, babam sağ olğanda eve musafirler kele edi, ebet, sofra başına oturıp, işte, aşap, külkü, şaha, ebette, yırlay ediler. Babam pek hatırlayım yırlağanını. Böyle uzun avaları yırlay edi, dayım yırlay edi, anam da yırlay edi, amma böyle er kes ögüne utana edi yırlamaya. O künleri hatırlayım, elbette, evimizde, ebet, pianinamız, fortepianomız bar edi, elbette, çünki biz oquydıq küçüklikten muzıka mektebinde. Em de mandolina bar edi bizde de, men de hatırlayım, işte, er kesniñ ailesinde olğan edi, ola edi. Var edi çalğı aletler, bizde de var edi işte. Kemane çaladım, ebet, mandolina da bar edi. Aman-aman er bir qırımtatarı usta edi. Belli bir, işte, seviyede, amma bir de bir çalğı aletnen. Rizvan bey, amatör olsa da, lâkin candan, temiz yürekten seve edi qırımtatar milliy muzıkamıznı, yani folklornı ve icra ete ediler. Endi farqlı-farqlı seviyede, lâkin eñ esas mesele şunda ki, olar Aqiqaten de seveler halq muzıkamıznı. Endi, Cemil ağa, bu böyle usul ile, işte, keçe edi aqşamlar, bilmeyim, böyle usul ile icra etilgen yırlar da, olarnıñ, endi usulğa köre, olarnıñ da, bilmeyim, şekillenmesi, olarnıñ darqatıluvı da buña tesir ete edimi, mına böyle şekilde icra? Elbette, şimdi zemaneviy muzıkanı, menimce, pek qıyın olur, öyle üç, eki-üç insannen ya da mandolinanen icra etmege. Evel zamanları olğan yırlar belki şimdi, nasıl aytam, unutılalar, çünki bu aletler yoq ya da bu usullar, bu şaraitler yoq. Şimdi, Ridvan bey, baq, biz bugün tırıştıq, aynı bu şekilde köstermeye pek populâr qırımtatar yırlarını. Misal olaraq, birinci yır bizde olacaq, Aydı da canım, elâ közlüm. Er, menimce, er qırımtatar, er kes bu yırnı bile, qısqası. Lâkin biz, öyle da mümkün aytmağa, kamernıy variant kösterecemiz. Yani dare olacaq ve uzun sap bağlama. Ve ses. Ve ses, elbette. Biz neçün tırışamız? Elbet, er ailede olmaz eki, üç, dört, beş çalğı alet. Lâkin biz onı bir qaç teleyayın evel aytqan edik endi bir kere. İç olmağanda akkordeon, saz, dare o qadar qıyın degil alma bu çalğı aletini. Şimdi menimce, şimdi o siyasetnen de bağlı, o menimce pek aktual bir mesele. Ve işte bizim medeniyetimizni, bizim sanatımıznı, yırlarımıznı saqlaycaq bir, belki de eñ esas usullarından biridir. Ondan da ğayrı er ailede balalar Diñleycek. Ebet. Birinci yır endi Cemil ağa ayttı, Elâ közlüm, Dilâver ağa Osmanov icra etecek. Dilâver ağa, Cemil ağa, bu yırnıñ variantları barmı? Ebet, Dilâver alsa, şimdi daa yahşı aytır. E, Dilâver ağa, bu bugün işte icra etilecek variant nasıl, ne, ne mümkün aytmağa onıñ aqqında? Nu, variant dep, er molla bilgenini oquy degen şey bar, amma bar variantları, Yalıboyda, bu Yalıboy türküsi Yalıboyda böyle yırlana edi, Bağçasaray, Bağçasaray, nu, Orta Yolaq, Qarasuvbazar olsun, biraz başqaca yırlana edi. Men Yalıboyca variantını yırlacaq olam bugün. Bunı episi bileler. Aynıqsa, eñ yahşı yırladı onı Ediye Topçı. Mına, men de o Ediye Topçıda işte isteyim yırlamağa. Ondan da, ondan da ğayrı, biz daveler bir incelikni taptıq. Tamam, bu yırda ekinci basamaqnı, yani rusça tilinde aytsaq, vtoraya stupel, o, elbette, o maqamnen bağlı. Çünki eski kitaplarda tamam bu nota. Biz neçündir yıllar devamında farqlı biraz bizim çalğıcılarımız icra ete edi, lâkin eski notalarda biz taptıq. E şimdi duyulacaq? O ekinci nota. A, pek ince. O pek ince, lâkin pek kerekli. Maqama baq. Aydı da can, elâ da, aydı da canım, canım, canım. Yarım ses, yarım ses anda. A bu yanı, Aha, yarım ton. kerçekten de incelik. Canım, canım. Pek meraqlı, lâkin mına böyle inceliklerden esas soñra bir suret ya da bilmeyim bir esas bir şey peyda ola. Ve şimdi biz endi bu incelik ile Elâ közüm yırını eşitecekmiz Dilâver Osmanovnıñ icrasında. Aydı da canım, elâ da gözlüm, Men saña keldim, civanım, Men saña keldim. Alıñı, ehvalıñı sormaya keldim, civanım, sormaya keldim. Halıñı, ehvalıñı sormaya keldim, ah, közüm, sormaya keldim. Aydı da canım, elâ da közlüm, Men saña keldim, civanım, Men saña keldim. Seniñ ince saçlarıñı Örmege keldim, civanım, Örmege keldim. Seniñ sırma saçlarıñı Örmege keldim, ah, közüm, Örmege keldim. Aydı da canım, elâ da közlüm, bazara barayım, civanım, bazara barayım. Seniñ içün, elâ da közlüm, anterler alayım, civanım, anterler alayım. Seniñ içün, elâ da közlüm, Borclara dalayım, civanım, borclara dalayım. Bizim dülber seyircilerimizge bağışlanğan yır, Dilâver ağa Osmanov bağışladı bu yırnı. Kerçekten de güzel, dülber yır ve Cemil ağa, Dilâver ağa bundan evel ayttılar, işte böyle kiçkene incelikni tapqanlar. Menimce, elbette, böyle diñlegende adiy insan, men mına misal içün, öyle büyük şey is etilmey. Amma Cemil ağa aytqanı kibi, ince mütehassıslar, yüksek dereceli muzıkantlar, elbette, duyğandırlar, e? E, ondan da ğayrı, ekinci qısımda bir, bir de bir variantnı şimdi Daver bey tırıştı köstermege. Biraz ezgi, biraz farqlı edi. Ve, sayıq dostlar, işte biz bundan evel aytıp keçtik, mına böyle inceliklerden asılında muzıka terkip etile. Nevbette bizde Pencereden qar geliyur yırı. Cemil ağa, doğrusını aytqanda, atta men bilem, bir qaç, beş-altı, belki de sekiz-doquz variantı onı şimdi çoq yırcılar icra ettiler onı, em a kapella, em de çalğınen, em de çeşit-çeşit janrlarında. Bu yır ne içün böyle, o, bilmeyim, öyle qolaymı, öyle elverişlimi onıñ üstünde eksperimentler yapmağa? Bu yır bizim cıyıntıqlarımızda bar ve atta anda farqlı yazılı bu yır. Lâkin bu yırnı pek yahşı bileler Türkiyede ve sıq-sıq icra eteler. Ve qırımtatarlar da onı evelceden icra ete ediler. Ve biz bugün tırışacamız bir, öyle de mümkün aytmağa, bir temiz variantnı icra etmege. Yani aynı bir usulnen ve aynı bir maqamnen çalacamız. Temiz qırımtatar variantı. Qırımtatar variantı, ebet. Afize hanım, siz bundan evel icra etken ediñiz bu yırnı? Ebet, bu yırı çoqtan bilem. Eñ populâr, eñ populâr yırlardan biri bu, Pencereden qar geliyor. Em de halqnıñ arasında, elbette, sevilgen bir yır bu. Nu, bugün ile saz ile men çalıp, oynap, qısmet olsa, çalıp, yırlap, oynap, böyle şekilde olacaq. İşte, Bu anane devam ete. Afize hanım bizde endi qısa bağlama, qısa sap bağlamada endi. Menimse yavaş-yavaş. Ebet, yavaş-yavaş. Men ne aytmaq isteyim, menim evimde, misal içün, mına domaşnâ müzitsirovaniye. Yaşay. Yaşay. Balalar yırlaymı, Afize hanım? Ya da olar aksine daa diñleyler böyle ziyade? Çoqusı diñleyler, amma yırlarımı episini bileler. Böyle kimerde bir işitem seslerini, yırlağan seslerini. Men tilimni yırlardan ögrendim. No, böyle de bitam, qartbabam laf ete ediler, amma eñ ne incelikler mına yırlardan taptım. Demek, daima yañ, daima yañğırasa yır, isteseñ, istemeseñ de evde olğan aile azaları, balalar, olar ille qulaq ilişe, doğrumı? İlle bir şey qala. Daa böyle yahşı Bileler çoqsı türkülerni. Şive tarafından da o halq yırlarda halq halq nesi tili var. A o halq tili o şiveli ola til. Yalıboy taraf ola, Orta Yolaqta, böyle şimal tarafta deyler, a o çöl tarafına. A olar da qala qulağında balalarnıñ. Er şeyni mümkün tapmağa yırlar. Er şey yırımızda. Men de bir qaç söz qoşmaq ister edim. Şimdi hatırladım studentlik zamanlarımnı. Taşkentte oquyım konservatoriyada ve arada-sırada bara edim. Taşkentte endi pek çoq çalğıcılar bilir, anda park Telmana bar. Anda bara edim ve pek meraqlı şey, devamlı yañğıray edi özbek halq muzıkası, devamlı anda. Allağa şükür, bizde de radio meydanı bar ve sıq-sıq qırımtatar muzıkası, halq muzıkası yañğıray. İleride daa, belki, o şahsen menim fikirim, belki daa çoq olsaydı yahşı olurdı. Em de radio olsa, evlerde yañğırasa, onıñ tesiri daa da büyük olur. Demek, kelecegi olacaq, inşallah. Endi, e, ayttıq işte, men eminim, sizler de körmege isteydirsiñiz, sayılı dostlar, eşitmege isteydirsiñiz. Keliñiz, Afize hanımnı şimdi em saznı diñleycekmiz, em de yırlağanını diñleycekmiz, Pencereden qar geliyur yırı Yırla sazım programmasında. Afize hanım Kasara icra etti, sayı dostlar, bu güzel yırnı. Biz devam etemiz Yırla sazım programması ve nevbette, men birden aytmağa isteyim, bizde premyera olacaq. Cemil ağa, Dilâver ağa, ilk sefer yañğıracaq bu yır bizim programmamızda. İlk sefer bu yazılacaq aslında. E, aslında bu yır, men bilmeyim, ne radio vastasınen, ne televizor vastasınen, çoq yazıq ki, bu yır yazılmadı. Ondan da ğayrı ne mümkün aytmağa, bu yırnı bizim milletimiz Ekseri alda unuttı. Dilâver ağa, sizde nasıl saqlandı bu yır? Kimden? Men endi o yırnı bilmeyim. Maşşalla Fevzi ağamızğa, Fevzi Aliyevniñ kitabında taptıq bu yırnı. Ve biraz işledik üstünden Cemilnen beraber. Ve mına qısmet olsa bağışlayıq. Aslı Ayşeler pek çoq, bir altı-yedi dane Ayşe var menimce. Yırlar. Yırlar. Ayşeler aqqında. Ayşeler aqqında. Bu daa bir yır O, Ayşeniñ bilmegen Ayşe, mına Fevzi ağanıñ saçları, Ayşesi e? demek mümkün. Antologiya kitabından taptıq. Ayşeniñ saçları, demek. Ayşeniñ saçları, Saçları, közleri, qaşları ve ilâhre. Közleri elâ, qaşları qara. Bu halq sözleri böyle. Ayşeler aqqında yır olsa, Mane kibi illâ sözler işte. Maneler bütün sırasına da mümkün qoşmaq öyle. Pek meraqlı, demek, premyera olacaq ve, añlağanıma köre, Fevzi ağamıznıñ antologiyasında anda notalar da bar edi. Notalar bar, lâkin biraz farqlı şekilde, yani o adli bir şekilde yazdı, lâkin anda biz yahşı etip talil ettik bu yırnı, Lâvernen birlikte baqtıq, anda, elbette, usulü bar bu yırnıñ. Ayşeniñ saçları. İlk sefer, sayğı dostlar, premyera. Maña pek meraqlı, men eminim, sizge de pek meraqlıdır. Keliñiz, diñleyik, soñra daa da subetimizni devam eterik bu yır aqqında öz teessuratlarımıznen paylaşarıq. Demek, premyera Yırla sazım programmasında. Ayşeniñ saçları sarı, Men çekerim ah ile zarı, Aman, men çekerim ah ile zarı. Ayşeniñ gözleri elâ, Sen açtıñ başıma yara, Aman, sen açtıñ başıma yara. Ayşeniñ qaşları qara, Sen açtıñ sinemde yara, Aman, sen açtıñ sinemde yara. Ayşeniñ saçları sırma, Gerdanı şekerli hurma. Aman, Gerdanı şekerli hurma. Gerdanı şekerli hurma. Ayşeniñ saçları, sayı dostlar, premyera oldı Yırla sazım programmasında. İşte, diñledik ve böyle bir talil etkende, kene de başqa Ayşeler, anda da saçlar aqqında, közler aqqında, beller aqqında, belki, esasında bir yır bardır bunıñ, episi bu yırlarnıñ. Öyle olması mümkünmi asılında, Cemil ağa? Yoq, yoq, bu farqlı. Başqa yır. E, biz, misal olaraq, daa bir Ayşeni bağlı bir yırnı bilemiz ve milletimiz arasında pek populâr bu, Bir danem Ayşem. O da çoq eski bir yır. Soñ şen bir yır, Ayşe, sendeki saçlar mende olaydı. Ebet. İşte men. Siyrek icra etilgen Ayşe bar, Ay gülüm Ayşe. Ay gülüm Ayşe bar. O Riza Grabov yırlay edi, men ondan alıp yırladım onı. Soñ ayrı bir misal olaraq Altı qız, Altı qızlar. Birisi Fatma, birisi Ayşe, birisi Sunduz ve ilâhre. Demek, Ayşe, böyle darqatılğan, sıq rastkelgen mevzu bizim sanatımızda, bizim muzıka medeniyetimizde. Ayşe hanım var. Ture, türk türküsi. Ayşe hanım nerede? Amma bu yırda kene de işte saçlar aqqında, közler aqqında söz yürsetile. İşte güzel, kerçekten de endi Cemil ağa aytqanı kibi, bam-başqa yır. Ve milletimiz bu yırnı sıcaq qabul etse, men bellesem, bu aqiqaten de qırımtatar yırı. Onıñ inceliklerini, qırımtatar muzıkanıñ inceliklerini köstere. Pek qısqa ezgisi, işte, ses alamı, yani diapazon da o qadar keniş olmasa, lâkin, menimce, eñ esas mesele şunda ki, milliy kolorit bar. Em de saçları anda qara degil, saçları. Qaşları qara, saçları sarı. Sarı, e, sarı saçlı. Em sırma. Bu demek yalı boydan bir yerden ğaliba şey edi, e? Saçları Yalıboyca yırladım, yalıboy şivesinde. Közleri, saçları, qaşları demeyim, qaşları qara, qaşları qara demeyim, orta yolaqça. Nevbette bizde Araba qapu. Bu qaysı, işte, şivege ait yır, Araba qapu? Bağçasaray bu yırı. Ebet, orta yolaq edebiyat tilinde. Aslında bu yır aqqında ne mümkün aytmağa, bu yırnı pek, pek seveler ve pek çoq kere bu yır icra etildi. Biz de tırıştıq bugün, cesurlendik. Afize hanım çoqtan istedi onı icra etmege, niayet bugün Aslında bugün yayınımızda olğan er bir yır böyle, işte Ayşeden ğayrı, men aytmağa isteyim, darqaltılğan, çoq sevimli ve. Biz mahsus öyle yırlarnı seçtik, çünki biz ayttıq, rus tilinde endi aytamız domaşnıy muzıtsirovaniye, o qadar mürekkep yırlarnı almadıq, misal olaraq, uzun-uzun maqamlarnı almadıq ve kösterdik nasıl mümkün evde bir de bir türküni, bir de bir yırnı icra etmege. Amma kene de episi bu, episi bu yırlarda öz incelikleri bar. Elbet. Şübesiz. Öyle, tap öyle qolay aytmağa da, menimce, bilmeyim, belki sizge qolaydır, amma er bir inceliklerni talil etmege başlasañ, er bir, er bir mına yañğırağan er bir yır, işte, talap ete bir de bir ustalıqnı. Araba qapu, Afize hanım, bilmeyim, nasıl aytayım, işte, siz evde yırlaysızmı bu yırnı, mına, böyle, siz içün böyle yengil yırmı bu Araba qapu? Baqıñ, şimdi men yengillik içün aytmaq isteyim ki, merde bir böyle sade, sade türküyü alamız. E, bilesizmi, repetitsiya böyle küç ola, çünki mına sade yır ne onıñ yırlaması, amma er şeyin bir nesi var, incelikleri, işte, kimerde bir böyle ağır yır alsaq, misal içün, maqamlardan, qolay-qolay, qolay-qolay böyle repetitsiya olıp yazıla. Amma, işte, böyle ola, sade yır olsa da, küç ola. Araba qapı degen yır, bu, ebet, men onı çoqtan bilem. İşte, alğan edik bunı köz ögümize, bu türkü yırlarıq, inşallah, qısmet olsa. Bir de bir toplaşuvda yanıma keldi bir apay, qadın, ve ayttı, bu babamnıñ eñ sevgili türküsi, neçün yırlamaysız onı? Ya говорю, Allah qısmet etse, men ayttım, Allah qısmet etse, inşallah, mıtlaq yırlarmız. Ebet, bu, bu da populâr yır, er kes onı bile. Nu. Qısmet olsa. Bugün işte böyle, e, bu vaqia Yırlav sazım programmasında olayata, sayılı dostlar, Afize hanımnıñ icrasında Araba qapu yırı. Arabada qapı aralıq, aman, ne baqarsıñ, analıq. Arabada qapı aralıq, aman, ne baqarsıñ, analıq. Menim yarım mında yoqtır, Dünyada maña qaranlıq. Menim yarım mında yoqtır, Dünyada maña qaranlıq. Ateşim çoq, külüm yoq, aman, Bülbül oldım, tilim yoq. Ateşim çoq, külüm yoq, aman, Bülbül oldım, tilim yoq. Bu yalan dünya üstünde Ah çekmegen künüm yoq. Bu yalan dünya üstünde Ah çekmegen künüm yoq. Bir ah çektim derinden, aman, Dağlar köçti yerinden. Bir ah çektim derinden, aman, Dağlar köçti yerinden. Men ah çekmey, kimler çeksin, Ketti yaşlıq elimden. Men ah çekmey, kimler çeksin, Ketti yarem elimden. Yırla sazım, sayı dostlar, yayınımız devam ete. Doğrusını aytqanda, biz soñki eserimizge keldik, soñki yırımız. Ve bundan evel qonuşqan vaqtımızda, işte, Dilâver ağa Osmanov ayta, Afize hanım, ziyadece sizge yaraşa bu yırnı icra etmege. Amma Afize hanım ayttı, yoq, sizge yaraşa. Ve bir paradoks kibi bir şey, añlata bilesizmi bunı? Taraqtaşnıñ faciası, onıñ kitabı da çıqtı, ebet. Tarih yırlarına kire. Demek, bir papaz Kefeden çarizm vaqtında çıqqan ve coyulğan kemegen. Onıñ içün mına tatar, bütün qırımtatarlarnı başladılar şu papaznı öldürdiñiz dep, aqsızlıq körseteler anda, aldılar. Onıñ içlerinde mına bu üç tane Seydametlerin Er biriñ, er bir Seydametniñ babasınıñ bir adları var, onı bilmeyim, amma üç tane Seydametlerniñ. Asmaq qarar çıqardılar ve üç Seydametni astılar. O aqqında, mına bu aqsızlıq aqqında yır, tarih yırlarında. Facialı bir yır. Facialı yır. Amma bu aqaylar içün yır, e, Afize hanım? Menim adım Seit oğlu Seydamet degen birinci beytinde var. Bu sudaqlılarnıñ türküsi olğanı içün men deyim, sen sudaqlısıñ. E, elbette. Lâkin Afize hanım taptı manasını, ne içün Dilâver ağa icra etecek. Ebet. Ve bu yır ile biz bugünki yayınımıznı yekünleymiz. Ve Cemil ağa, endi yayınımıznıñ soñunda, demek, bugün bizde beş eser yañğıradı. Böyle evde, mına, insanlar evde toplanğanda, bilmeyim, bir tedbirler, bayramlarda, bu nümüne kibi, e, mümkün, endi, işte, bar, mına, bizim yayınımızda kösterilgen, mına, bu, bu, bu yırlarnı mümkün icra etmege. Doğru. Bundan ğayrı, Cemil ağa, nasıl da, bilmeyim, bir, belki, bilmeyim, bu cıyıntıq olmaz, amma bir cedvel, ya da bir cedvel olması mümkün, ya da İnsan istegen yırnı, bilmeyim, mümkün mına böyle şekilde icra etmege. Allağa şükür, milletimizde bir qaç tane cıyıntıq çıqtı. Olarnıñ arasında, elbette, eñ birinciden ne hatırlamaq mümkün, o, Asan Refatovnıñ cıyıntığı, Yaya Şerfedinovnıñ cıyıntığı, İlyas ağanıñ cıyıntığı ve, niayet, Fevzi ağanıñ cıyıntığı. Ve, menimce, er adam özüne begengen bir türküni, belki oyunı bu cıyıntıqından, cıyıntıqlarından seçip ola bilir. Seçip icra etmege. Elbet. Evde eñ esası işte qırımtatar halq yır ve avaları yañğırasın. Say dostlar, elbette bizim maqsadımız da aynı bundan ibaret, tek bu yerde icra etmek degil de, eñ esası sizlerde öyle meraq doğurmaq, sizlerde öyle istek doğurmaq, er bir qırımtatar evinde, bütün Qırım boyunca daima bizim milliy halq yır avalarımız, türkülerimiz, oyunlarımız yañğırasın. Bu bizim eñ büyük istegimizdir. Ve yayınımıznıñ soñunda kene de buña keçerek men hatırlatam, Seyitoğlu Sedamet yırı, Dilâver ağa Osmanov ayttı, Sudaq, işte Sudaq civarında doğğan bir yır. Bu yır ile biz bugünki yayınımıznı yekünleymiz. Epiñizge büyükten-büyük teşekkürler, Afize hanım, Dilâver ağa, Dilâver ağa. Ve sayğı dostlar, bugün yayınımız soñuna keldi, lâkin emin oluñız, bir aftadan soñra biz kene de körüşerik ve sizge diger, belki sevimli, belki yañı yırlarnı taqdim etmege tırışarıq. Eñ esası, ATR ile oluñız. Menim adım ah aman Seyit oğlu da Seydamet. Menim adım ah aman Seyit oğlu da Seydamet. Köye barsañ aman, Eşe dosta da selâm et. Köye barsañ aman, Eşe dosta da selâm et. Ateş tüşti, ah aman, Taraq taşnıñ da başına. Ateş tüşti, ah aman, Taraq taşnıñ da başına. Qurban da oldım. Anda oldım aman, Toprağına da taşına. Taraqtaşnıñ, ah, aman, yollarını da kesmedim. Taraqtaşnıñ, ah, aman, yollarını da kesmedim. Tevbeler olsun, aman, şu papazı da körmedim. Tevbeler olsun, aman, şu papazı da körmedim. Cuma künü, ah, aman, dar ağaçlarda quruldı. Cuma künü, ah, aman, dar ağaçlarda quruldı. Cuma ertesi, aman, Seydam evde.